Hi guys, welcome back to my channel. Moi hope kuri ase apni khan sob bhale thakibo na guys. Guys, aji la video ekdam mon dukh la video ase. Guys, apni khan sob manu huni thakibo koina moi hope kuri ase. Kuntu Tonpa Bem YouTuber tai la phone harise koa apni khan huni pai ase. Guys, apni khan etu video te ekbar sai sabi. Etia moi rasta te ase. So, previous la video toh aman te dikhibo pari ase, aman te etia Lambu Naga moi jun Myanmar jaise. Myanmar jaina aman eman dukh pa gari bi thaka nai, thing pa berai na aman jaise, bishi dukh thakise. Ena jaina aru Longwa te aise, Longwa Mon te. Mon pra moi etia Namsa te aha time te moi la phone tu loss hoi jaise. Phone tu rasta te moi girai dise moi. Aru etu phone tu iPhone thakise, iPhone 13, blue color ase. So moi Mon town pra moi la dada logote, moi la friends logote ekta moi bike pa aise. Aru bike pa aha time te moi Mon town te bag te moi thali dise. Bag thala time te moi etia Tizit pongja time te moi saise, Tizit town pongja time te saise, hoile pocket te thaka nai, phone tu pa nai. Bishi mon dukh te ase. To etu opor te ami khan jani ase, manu ajikali social media active khan ase, manu sob jaga te manu tu berai ase. Sob etia Nagaland te, Dimapur, Kohima, kot kot sob manu tu bhai berai ase. Aru sob ajikali account, phone tu aman jani ase, moi nokoi thakibo, phone te aman ki ase, ami khan documents ki ki sob tu phone te pai. To bishi ena thaka tu etia etu harai ja pra achanak moi ami khan logote ena video bana ase. Etia moi Namsa pra moi Tizit tak moi jai na aise, rasta te girai na aise na karne etu bi pa nai. Hoile bishi mon dukh te ase, hoile bi moi bhabi ase kunba bhal manu khan logote hat te paise koile toh moi ke wapas kuribo karne moi dangor biswas ase. Aru moi contact number bi etia koi dibo, ami khan moi ke contact kuri dibi. Aru kunba etia bacha khan la hat te, kunba khushi khushi manu la hat te pai kena bonta bonta eman nokuribi. Aru koa nisna, oi, manu ase. Aru moi tu sob jaga te bera apna dikhi pare. Ketiaba moi charity video bi moi banai. Manu dukh pa jaga te, manu bemar jaga te bi moi jai na ketiaba charity video banai na, 1 toka 2 toka hoile bi poila poila enai banai thakise. Dukh jaga te jaise. To aji moi ena dukh jaga te apni khan bi phone tu paise koile tu wapas dibo wala moi ena bhabi thakise. Koa nisna moikhan etia iPhone etu bishi value la ase. Sob manu iPhone use kuribo mon jai. Aru etu iPhone tu moi bishi mehnat kuri kena 1 toka bi poisa waste nokuri moi poisa jama hoi kena moi ena kina la iPhone thakise. This time moi April te moi kina la ase, before moikhan la ekta ena time te kina la ase, bishi bi moi use kura nai. To etu iPhone pai moi sob. Guys, apni khan etu video tu dikhise koina moi hope kuri ase. Tai kiman mon dukh la kotha koa ase, apni khan sob manu huni loise. Bisari kena, guys, tai la hat te hand over kuri dile, moikhan ke bishi dangor blessing ase, guys. Guys, alag jaga te dur te, alag jaga te bishi dur jaga te harise koile tu pabole chance nai, hoile bi osor ase, Mon aru Tizit major te ase. Guys, khushi mushi use nokuri dina phone tu, tai la phone tu hand over kuri dibi thake. Tai bi eman manage kuri kena video khan banai, charity video khan banai. Kunu kunu jaga te hoile ami khan suku pra na dikha jaga te tai berai kena ena hard working kurina bana ase video khan. To guys, aji tai eman mon dukh kura tu tai ke bi morom support kuri dibi bisari kena guys, kunba la hat te paise koile tu khushi mushi use nokuri tai la hat te hand over kuri dibi. Guys, apni khan sob manu mili kena etu phone tu bisaribo and paise koile tu kunba la hat te phone paise koile tu contact bi dina ase, etu contact te phone kuri dibi. Aji la short message tu imani thakise. Guys, see you next video.